Ito. Naa? Sige, sige. Sigurado nga di makabuhi, ha? Kaya ikaw gila akong dakpon. Sige. Oh, asa naman ka? Uy, isda ka na. Basig buaya na. Uy, Tora. Ay, Tora, di! Dali, di! Ay, dali! Ay, dali kayo makabuhi! Oh my God! Scarlett! Faster! Wow! Unsa na nga fish? Alak mo. Alag ka! Ay, so big! Man, Scarlett! apa? Ah. Yes. The fish is dancing ko no, Daddy. Panihapon na gani. Daddy, the fish is dancing ko no. Wow! Look. Ala, ikadua na Daddy. Allah. Akong taga-aron sa pagkuha. Gila mo man. Daddy, gusto siya mag-hold, Daddy. Okay, okay, okay. He hurt you, Daddy? Nakaon na yun, nakaon. Nakaon?